ဒီကနေ့မင်္ဂလာပေါင်းနဲ့ခညောင်းတဲ့ယူရာထုတ်ပွဲထုတ်ပွဲတော်ချိန်ခါမှာလာရောက်ချီးမြှင့်အားပေးကြတဲ့လူကြီးမင်းများနဲ့ညီကိုမောင်နှမပရိသတ်များအားလုံးမင်္ဂလာပါလို့နှုတ်ခွန်းဆက်သပါတယ်ကျွန်တော်ကတော့ HLCS Hakha Literature and Culture Society ဟာခါစာပေနဲ့ယဉ်ကျေးမှုအဖွဲ့ဥက္ကဋ္ဌတာဝန်ပေးခြင်းခံရတဲ့ဦးထလာကီယိုလျန်ဖြစ်ပါတယ်။ဤယူရာထုတ်ပွဲထုတ်ပွဲတော်အခမ်းအနားမှာချင်းပြည်နယ်အစိုးရအဖွဲ့မှလွှတ်တော်ဥက္ကဋ္ဌဥပဒေချုပ်ဝန်ကြီးများပြည်နယ်နဲ့မြို့နယ်ဌာနဆိုင်ရာလူကြီးမင်းများနဲ့ကုံတီရှိမြို့မိမြို့ဖများနဲ့လာရောက်အားပေးချီးမြှင့်ပေးကြသောအပရိသတ်ညီကူမောင်နှမများကိုဤပွဲတော်ကျင်းပရေးကော်မတီကုစားအထူးကျေးဇူးတင်ရှိပါကြောင်းပြောကြားလိုပါတယ်ဆက်လက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဗမာစကားပြောချင်းကိုကျွန်တော်ဒီကနေရနာပါမယ်အားလုံးမေတ္တာခံပါတယ်ဆက်လက်ပြီးတော့ချင်းလူကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်စကားဆက်လက်ပြောကြားဖို့ဖြစ်ပါတယ် Nihin thopui kan tuah khawhnak ding caah sub committee kan phuah i mah le sub committee cio nih khan ṭawn nan rak lak i nan rak tuah cio i atu bantukin a si khawhnak kha a si. Nan cungah tampi kan lung aa lawm ti kha vun chim ka duh. Cun pahnihnak ah ei khuathar Zetkuaih kan unau hna Ocho Yi Hmu le a phuai si hna seh, khuachung i dawtmi u le nau hika chung ummi vialte hna nih nan kan bawmh i sathluak chuannak ah siseh, zeizong vialte hi inn hmannak nawl le tuahsernak vialte nan kan pek caah nan cungah a tampi kan i lawm ti kha vun chim ka duh fawn. Cun a dang lunglawmhnak pakhat cu hi thopuai tuah khawhnak ding ca hin nan theih bantukin phaisa a herh. Phaisa kan ngei lo tikah minung Hakha khuachung i minung kan thim hna, bochanmi minung pakul tluk kan thim hna i cu hna nih kan va len tik hna hi a sunglawimi kan tho puai, Laimi nih kan sunlawiter tikmi kan tho puai, kan sinak, kan i dawtnak, kan lung aa khahnak, kan i tlaihchannak vialte kha a langhtertu pupa nih an rak ratpimi, an rak putmi, an kan chiahtakmi Laimi kan nun chung a sang chin in tuah lengmangmi puai ca hin a kan petu, a kan hlutu minung pakul leng kan in thim hna i nan inn ah kan ra i kan in hal tik hna ah ka lung aa lawm ning hi chim khawh si lo. A lungtho tein ting thum, ting hnih, ting khat ṭuanvo kan pek hna i lungtho tein lawm tein an kan cohlan an kan pek tikah keimah pumpak hrim in ka lung aa lawm tuk. Tuah u, a si khawh chungin kan in bawmh hna lai an ti. Mah lengah zeidah ka lung aa lawmh chinmi a si ti si ahcun lakphak ti changreu ding ta riu an vun kan ti rih hoi. Atu lio ah hi bantuk bawmh va hal tikah hin kan i Laimi cu mi har mi sifak kan si. A har ngai ti cu nan theih. Asinain hi thopuai ca kan hal tik hna hin ahohmanh lung ṭhalo in an um lo. Lungtho tein ziatuan tein an kan hal lo an ti. An kan pek lakphak ti an kan dangh rih tikah aw tho sullam hi a rak theimi chungkhar hna nih cun an i lawm tuk. Mah cu ka hmuh tikah cun ka lung aa lawm tuk i hi thopuai tuahnak ding i tangka kholh hi a har tuk ṭung lai tiah ka lungre a rak theihmi kha kaa nuam tuk. Hmailei zongah atu bantukin lungtho tein kan miphun, kan nunphung, kan khua kan ram caah ti rianṭuannak ding caah atu bantuk te lungtho te nan kan pek ding a si ahcun ka nun chung ka dam chung a hlu hal hi. Ka zuam peng ko lai. Kaa nuam tuk. Cucaah cun lungtho te na kan pemi chungkhar nan cungah Bawipa nih kan biakmi Pathian nih a let tampi in thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha a hlei in vun chim ka duh. Mirang phungthluk ummi cu hiti a siangmi, mi a bawmmi, mi a pemi kut cu thluachuah tampi a um. Thla a cam lengmangmi hmur nakin mi a bawm lengmangmi, mi a pe lengmangmi kut hi thluachuahnak tampi a um deuh. Mit hmuh loin a thli tein siseh, mit hmuh kuttong in siseh, an innchung khorkhar ah a rak tlun hnawh hna i a rak ṭum hnawh hna i cu thluachuah nih cun a umpi hna. More precious and more blessing, giving hands ti kha Mirang nih an chimmi si. Cucaah cun bawmtu vialte nan cungah kan lung a lawm. Hmailei ah atu lawng si lo hinak ngan deuh in Hakha pi tein bawlung kun ah phunphun kan tuah khawh nakhnga ding hi ka thinlung chung um i atu bantuk te lungtho te nan um si ahcun kan tuah khawh ko lai ti zong kha lunglawmnak vun chim ka duh. Cucaah cun chungkhar tam deuh nih kan len tik hna an langhtermi cu tho sullam kha an langhter i lakphak ti he changreu he an innka an vun kan hun tikah cun rianṭuantu hna caah lunglawm a si tuk ti kha keimah pumpak in vun chim vun chap ka duhmi si. Ka thinlung chungah pakhat te ummi chim khawh loin kum khawh lomi cu kan Kawlram naingai chen i naingai i sasawng pakhat ka rel i Kawlram mi hi ramdang nih a thin te de a thin a thin te chin cia de an kan zohchuk, zei ah an kan rel lo, zei ruangah ti si ahcun kan ram sifak, vawlei cungah sifak bik ram a si ti cun an theih. Kan ram ah daihnak um lo, kanmah le kanmah kan i rem lo. Mah ca cun ram ṭhangcho si hna seh, kan kiangkap ram si hna seh, Kawlmi ti ahcun Myanmar nationality kan i tel dih laimi zong zeihmanh an kan rel lo. Kawl holh cun tukhu damiah mifiar miṭhalo pungsan in an kan hmuh ee tiah Sai siapa nih ca ṭial. Mah i a hmanmi a Kawl holh cu Masih khunu mahlah sungyu a ti. Kawlmi cu mah bantuk ah an kan chiah. A ṭhin a min te le kan sifak, kan ram ah daihnak um lo, kan lung ah khah lo caah a si ti kha a ṭial tikah mah sullam cu zeidah a si ti ahcun sifak santlai lo cu mifiar bantukin hmuh a si ee ti. Aa dawh lomi a muichiami cu hnam ngei eihmang bantuk ah hmuh a si ee ti. Mah bantuk cun Kawlmi vialte ramdang nih an kan hmuh. Chim ka duhmi cu Laimi atu bantuk i kan rianṭuannak ah kan lung aa khah si ahcun ningzah ding a si lo, ralchiat ding a si lo. Sifahnak in lungkhat lungkhah kha biapi deuh. Zeitluk i kan rum, zeitluk i kan thiam zongah kan lung aa khah lo ahcun zeihmanh an kan rel hlei lai lo. Miphun dang zong nih zeihmanh kan rel lai lo, ramdang zong nih zeihmanh kan rel lai lo. Cucaah cun atu bantuk kan nunphung, kan sining, kan khua kan ram caah lungkhat te atu bantuk i khuanu khuapa nan zapi te nih nan kan dirpi si ahcun zei bantuk rian paoh hi kan ṭuan ngam ko lai, kan ṭuan khawh ko lai. Miphun dang hmai ah, vawlei cung ram hmai ah kan hmai hngal ko lai ti kha vun langhter ka duh. A donghnak bik ah Mirang proverb in ka bia ka donghter lai. Mirang nih zei in ti ti ahcun Mirang holh in ka rel lai. The two most important words is thank you. The most important word is we. The least important word is I. Hi rian kan ṭuannak ah keimah, the least important I, keimah thawng an si lo. Kan zapi te ui kan zapi te cozah lei nawl ngeimi sinah seh khuanu khuapa sinah seh kan zapi te kan i bawmh dih thawngin hihi kan tuah khawhmi a si ti kha cucaah cun nan zapi te cungah hi puai tuahtu committee aiawh in kan i lawm tuk hringhran. Nan ṭuan nan tuahnak cung cio Bawipa nih thluachuahnak let tampi in in pe cio ko na seh ti chim buin ka bia ka dongter. Tampi ka lawm.